Yoxande. Funeka isiseko salandlu yoxande ibe luxande. Ukuba isiseko salento yakhayo, kodwa wena ufuna ukwakha indlu eyahlukileyo kwisiseko, soze iphume lendlu uyakhayo. Ungayakha uyincame. Xa ke sifuna ukwakha ingomso, funa sikhangele into yoba isiseko salento sifuna uyakha sisikhokhelela kule ndawo sifuna uyofika kuyo na. Xa ujonge ke izwe lethu, kufuneka ungaphazami, ubuze umbuzo orayithi uzofumana impendulo erayithi. Xa ubuza umbuzo orongo, awuzuyifumana impendulo erayithi. Kunjani nje ungajikeleza uncame, ubuze uncame, kuba ubuza umbuzo orongo. Xa unozibuza umbuzo wokuba kutheni imeko yakho nabantu abasecala kwakho nabasecaleni kwabo ingekatshintshi, kunjalo nje ingekatshintshi into iyaphi, umbuzo olandelayo, ngoba ujonge xa ujongile wena ngamehlo akho mabini uba ingatshintsha na xa ubheka phaa phambili. Ukuba impendulo yakho ithi hayi, ithetha ukuthi uqalile ukubona uba indawo esibheka kuyo ayiyo le ndawo kuthiwa siya kuyo. Kuthiwa sibheka enkululekweni, abanye bathi sesifikile, abanye bathi asikayigqibi, asikalifezekisi iphupha lokufumana inkululeko. Xa umntu enentloko, nkokheli yam, athathe iPanado, asele iPanado, ingapheli intloko, athathe iGrand Bar, ingapheli intloko, athi andizazi ezinye zandayitya iipilisi ndinethamsanqa, athathe zonke ezi pilisi zikhoyo, ingapheli le ntloko. Surely we are no longer talking about an ordinary headache. We are talking about a headache of a special kind that needs to abasiphinde siyicinge indlela ebesicinga uba sigula ngayo. Namhlanje ke ndifuna uqala kule ndawo ye-foundation. Abantu abaninzi bathi hayi, sidiniwe kukuthetha, thina sifuna izisombululo ngoku. Ngamanye amazwi, abantu bafuna sispende ixesha elide sikhangela isolution. Ndifuna uyiphikisa le nto, ndiqale ngoyiphikisa qala, ndiphinde ndiyivume ekugqibeleni. Funeka xa sikhangela izisombululo zeengxaki zethu nezokuhlala, singaqali ngokhangela isolution, siqale ngokwenza i-analysis, senze uphando, senze uphando, siyihlakaze yonke imeko yethu, siyibeke phantsi etafileni, siyicakace, sijonge ii-elements zayo uba zintoni ii-elements ezenza le ngxaki. Bendithe xanxa ndathi uba ubuza umbuzo rongo, uzawufumana impendulo erongo. Uba ucinga uba unentloko, uyisela iPanado uyincame, ingapheli intloko. Yi-proper analysis of the problem that is very critical to a solution. If the analysis is wrong, if the way you analyze the problem is wrong, the solution will either be insufficient or unhelpful. Masingene ke kwindawo ebendifuna uqala kuyo. Ilizwe lethu, andithethi ke ngale ndawo sichophe kuyo qha okanye ngeli loMzantsi, ndithetha ngelizwe esime kulo, li-encourage i-individualism. Ilizwe esiphila kulo li-encourage ukuzimela usisiqu, hayi ningabantu. Izikolo zethu azikufundisi ukuma nokusebenza nokuphila nabantu. Izikolo zikufundisa ukuziphilela, ukuzenzela ingeniso, wenzele wena nabantwana bakho bodwa. Umntana akasakhuliswa ivillage, ukhuliswa nguwe, ngumntanakho, ayingomntana elali. Yiyo le nto funeka umgqithe xa umbona pha, noba wenzani ungamnqandi, kuba i-principles of the order of the day are principles of individualism, the belief in the individual. Yiyo le nto kusiya kulonyulo lomasipala kukhangelwa umntu. Ndakundiva kakuhle na? Abantu bokuhlala bakhangela umntu oza kubakhupha entweni. Bathi bakhangela uncedo endodeni yakomnye umzi efundiswe ukuzimela, hayi ukuhamba nabantu, iphile nabantu. Bethuke abantu emisini, bethuke xa engasabuyeli apha lo mntu, bethuke uba hayi bo, lo besimthembe ngolu hlobo. Oh, yini Thixo uba sithembe lo tsotsi? Emva kwethuba elide ke nalapho kuthatha ixesha ukuqonda uba tyeyi, lisela eli silithumile. Thatha ixesha kuba abantu bafundiswe i-individual. They are hoping for some individual sitting somewhere with superpowers of Christ to solve their problems. Balinde ke ukuza kukaNxele, balinde ukuza kukaNxele, angaze ba afike Nxele. Phinde kufike enye 5 years inkokheli yawo, phinde bathi hey, ngathi sibuthemba lo ngoku. Ngoku bamane betshintsha-tshintsha abantu, uyeqa bamane bebeka ithemba labo emntwini, bangabi nathemba kubo beyi-community. Barhintyelekile engqondweni. Sirhintyeleke ke kuloo ngxaki singama-Afrika, singoonyana neentombi zomthonyama. Thembe umntu. Uthi uSobukwe xa efundisa uthi, do not put your trust on a man. And the simple reason for that is that a man is going to die tomorrow. Who will you put your trust to? Communities are trusting men, individuals, and the problems never get solved. Men run away and they never come back. Kuthiwe hey, ngowalapha uceba, inkokheli kuthiwe hey, ngowalapha uceba, angazi be amane ethetha isitori emva kwesinye nasemva kwesinye. Tyhini, senze nyini, sihambe siyotshisa lo mzi waloceba, kuba ngoku uyasicaphukisa ngoku. Iingxaki zethu sizilwa asizilwi, ithele ngokheli ifuna usicaphukisa. Ngosilwa iingxaki zethu sisemsindweni ongenangqondo. Andazi uba ndiyibeka kakuhle. Silwe iingxaki zethu sisemsindweni ongenangqondo, ongakhanyiselekanga. Silwe ke ngoku impi engeyiyo le bekufanele uba siyayilwa. Ingxaki ngoku kuba kuyovotwa, kulula ngokuba nam ndingafika apha, ndibona mos ndiyi-PAC mna. Ndingafika apha ndithi izawuthi into ethile. Uthi eyi, lo mfana ingathi kodwa noko uyawubeka umcimbi, ndimthembile lo mfana. Uthi bakhe sibe sithumele yena phaa. Uyayiva le nto uba uthemba umntu? So the world in which we live is problematic because it was trust in a person. The second problem in kweli lizwe siphila kulo yinto yoba ubutyebi buconcentrate kwii-individuals ezithile. Andanoba benikhe nabona nangoku bekucime uFacebook apha. Into eningayaziyo yimali abantu abaphulukele nayo ngalaa mini iyi-1, ngalaa 6 hours iyi-1. UFacebook kuthiwa uphulukene ngeyure enye ne-6 billion. UFacebook 6 billion, 6 billion ngemini eyi-1. Andaba ndiyichaza kakuhle nale nto. Uba lukhona uhlobo lochaza le ndiyichazayo, loloba uFacebook ubephulukana ne-6 billion rand. Alukho olunye uhlobo loyichaza. Yindoda, ewe, dollars. Yindoda le echophe phaa eAmerica, kuthiwa nguMark Zuckerberg. Ilawula no-WhatsApp, no-Facebook, no-Instagram, amakhasi okunxibelelwano ethina esingama-Afrika esincokola kuwo. Asinalo thina ikhasi lonxibelelwano, sinxibelelana kwikhasi esilinikwe nguZuckerberg. Ungothuki kodwa uba sinabo abafundi abasuka kwiidyunivesithi abafunde imicimbi yobucukubhede beteknoloji, ezi-IT specialists. Kufundwa ntoni phaa? Xa usiya kumazwe afana noChina, ayikho le nto. AmaChina wanayo uFacebook, amaChina ma-Afrika uFacebook akanawo, amaChina akanaye uWhatsApp, amaChina anaye uTikTok. Nguye futhi ngulo sicula, mane sicula kuye phaa kuFacebook, mane simimika phaa nguye ngamaChina lawa. Thina sinantoni thina singama-Afrika? Zishiye kuloo ndawo. Ubutyebi ke belizwe buconcentrated kwii-individuals. Kwizikolo kufundiswa loo nto, baconcentrate ubutyebi kwi-individual. Kufundiswa ukwenza ingeniso, nothi uphuhliso ezikolweni. Zange mna ndifunde emisi kwezi zikolo zisecaleni emaphandleni. Into endandiyifundisiwe yinto yokuba kufuneka ndenze iprofit okanye ndihambe ndiyoqeshwa ngu-so and so. Hayi ukuba ndikwazi uba ndisebenze, not nozimela, ndisebenze nabanye abantu, singakhompiti, which is a third element of the world we live in. Ilizwe esiphila kulo lilizwe le-competition. Abantu baseAfrika babhizi bayakhompyutha, uyayiqonda? Bakhompyuthela into yoba mabathini, benze ingeniso, benzele iziqu zabo, naloo mbinana. That's the problem we're facing. I-competition ifundiswa esikolweni. Competition ifundiswa phi? Esikolweni. I-competition ifundiswa ekhaya. Ithi le nkokhelo ekhaya kukho imfundiso eyenza uba umntana acinge ngohlobo oluthile. Kubekho izinto phaa kuthiwa yeyam le, this is mine, this is yours. Wenzani ngoku? Ucreate indlela yokucinga uba there is something that is mine and there is something that is yours. You must know in the world you are going to live that kukho into yakho, kukho eyakhe, ayo yakho le. Yiyo le nto xa kuxuthwa umhlaba kweli lizwe, abelungu bathathe bazenzele ii-title deeds ezingazange zabakho kweli lizwe. Bathi this is mine, this is mine. Bayithathe phi i-program director? Bayithathe ngqo phaa kuJohn Locke, lo busithi simgade. John Locke, British philosopher. Uthi lo mfo funeka uthi umntu ozawulawula umhlaba ngumntu oye wawufumana, wawuthimba, wawusebenza ngowakhe, kutsho uJohn Locke. Amabhulu ke nabelungu bafike emisebenza loo nto ngqo kweli lizwe, bafike bawuthatha, bawuthimba, bawusebenza yangowabo, bagqiba bazinika ntoni? Ii-title deeds. Sixakene naloo nto ngoku. And wonke umAfrika ngoku ufuna i-title deed. I-legal system yethu imiswe phantsi kwesiseko sasentshona. Umhlaba uyathengiswa njengasentshona. Umhlaba yicommodity efana nale juice, ibekwe ecounterini ithengwe. Khawube nombono wale nto, umntu ethatha le juice, ethatha le ndawo le juice isuka kuyo, emane ithengisa yona. Ithetha ukuthi ngomso le juice ayizukwenziwa nguwe, uthengiswa kwakho lo mhlaba. Kolanjwa apha kule community yakho. Umhlaba asiyonto yokuthengiswa nokuthengwa, yinto yokusetyenziswa, isetyenziselwe ukuphuhlisa imeko yama-Afrika. Abantu abalawula umhlaba ngoku bayagabo abadicide uba uzawulala utyile na. Kweli lizwe u-72% weefama ulawulwa ngamabhulu ayi-50,000. Amabhulu ayi-50,000, 72% womhlaba, commercial land. It means uba ibhulu ngomso lithi akuzulinywa apho, singalala singatyanga kweli lizwe. Kuba uzawuxa ufika ngoekhawuntarini eshelfini ufike kungekho ukutya, lithe ibhulu a-a ingathi nengxakana. Sasike samva apha lo mfo webhulu apha, uba lo mfo uRupert ke, uRupert wathi yena bekubuzwa kuye uba kweli lizwe ucinga uba abatyali izimali batyale na. Wathi yena uye wema esangweni wathi ewe, tyalani. Caba ngenye imini angathi uyabuva ubomi belizwe buxhomekeke endodeni enye engeyiyo neyalapha eyawuzifuduke ngenye imini, wena unandawo ufudukela. So i-competition, it is not in the nature of human beings to compete. They are taught to compete. Akho mntu wayezalwe ekhompyutha apha, ufundisiwe, yacinezelwa into yokukhompyutha engqondweni yakhe. Thina ke bantu sizitishala sithi umbuzo, impendulo isembuzweni, nesisombululo sikwi-analysis. Ndenza i-analysis ngoba into yoba isisombululo siyaphuma ngokwalapha kule analysis ndiyenzayo. Ndiyitishala ke mna ke ngeprofession. Sithi xa sibuza ukuthi impendulo isembuzweni, kuphinde ke ndithi ke ngoku mna impendulo yeengxaki ezixananazileyo nezinzima njengezi zikwi-analysis. Yile ndiyenzayo ke ngoku. Kulula ke uku-extracta uzithathele apha kwi-analysis impendulo kuba seyicacile. Mna into endiyenzayo ngoku ndikhulula unodoli, ubukho umboni unodoli, wakhulula umlenze, akukhulule nentsika, akukhulule nemilenze, ashiyeke sisibhukubhuku, simbone uba singamdibanisa njani na. Umsebenzi wee-political parties ibimele uba kukufundisa abantu. Uxanduva lwe-liberation movement efana ne-PAC ngolu hlobo ayikokuwina voti nje. Naba nindiva kakuhle na? Ayikokuwina ivoti ngomso, ngoba akekho umntu olala etye ivoti. Kovotwa ngoku ngoNovemba, kuzabe kutshiswa kwenye ilali phaa ngoNovemba, abantu besithi azizi iinkonzo apha. Singabuzi nje uba kutheni MEC zingakwazi ukuza iinkonzo. Nina mali nina phaa komasipala yozisa iinkonzo? Uba iinkonzo aziziswa ngamagama nezithembiso, ziziswa ngobutyebi. Nilawula imihlaba emingaphi? Anikhe ngexesha nithathe le mihlaba niyinike oongxowankulu, bathi baza kwenza i-development, basixake emva koko abangxowankulu, basixake oongxowankulu. Kukho i-piece of land apha kule ndawo, noba kuphi, kufika loo ngxowa uthi ufuna uthenga lo mhlaba abe ngowakhe. Andaba siyavana nama-Afrika. Uyabona njengoba wena uzawuzalwa ubhubhe, uthi wena ufuna uthenga umhlaba ibe ngowakho, ungubani wena? Wawuze nomhlaba apha emhlabeni wena. Ungumntu otheni le nto unelungelo lokulawula umhlaba wedwa, ube ne-title deed yakho, wondle abakho abantwana bodwa, bondliwa ngabani abalapha emakhelwane? Awuthathe lo mhlaba, amane ebhatala loo rent, loo cent, awugqiba cinezele, aphathe kakubi ama-Afrika kwezo malls bazakhileyo. Bathi bawugqiba ootsotsi abakurhulumente, babe le cent ishiyekileyo, babe le cent ishiyekileyo. Uyabona ke xa uyinkokheli uphelelwe zintloni, phelile ngawo. Imeko esiphila kuyo ngoku ma-Afrika, imeko yeenkokheli eziphelelwe zintloni, ezingakoyikiyo ukuba kufiwe, ezingakoyikiyo ukufa kulanjiwe, ezingakoyiki ukufa kugulwa corona, babe loo mali. Into nange kuba ii-communities zithi masikhangeleni umntu ongcono, kuthiwa oosathana abalingani ngamanqanaba, kuthiwa kukho oosathana abangcono kunabanye. Kuthiwa ingathi singathatha noba ngulo ubhetele lo sathana kwabanye. I-lack of proper diagnosis of the problem. Iproblem asiyidiagnosanga kakuhle, yiyo le nto sikhangela umntu. Yiyo le nto kweli lizwe ngoku kukho i-political party ezingapha ko-260 ezithi na sifuna ukungenela ulonyulo. Kukho ngoku into xa ndiyibize nothi yi-market of politics and politicians. Kukho ngoku imalike ye-politics. Kaloku ii-politicians ziyathengwa, ziyathengisa, zithengisa ngeziqu zazo, zithengise ngeengqondo zazo, zithengise ngezazela zazo, zithengise ngazo koongxowa. Athi abelungu ke ngoku, every man has a price. Kodwa every man has a price. Caba ngoku singabantu sinexabiso, siyathengeka ngoku, siyi-2 rand, siyi-2 million, siyi-10 million, siyi-something, siyi-billion. Sina integrity. Susani ithemba emntwini, nibeke ithemba enjongweni, nikwazi ukugada abantu abanikhokheleyo uba bahamba emgcini wale njongo na okanye baphumile. Ze ke nithi xa nibabonile uba baphumile, nihlukane nabo. Uthi ke uSobukwe, abantu abakufuni ukuxelelwa into yokuba into ebebekade becinga uba yinyani ayiseyo nyani. Bangakubulala ke abantu. Uke watsho uthi akuthi hayi, kukho laa nto kuthiwa yi-loyalty, i-loyalty eyimfama, ukunyaniseka okumfamekileyo. Unyaniseke wena ibinganyanisekanga le nto ume kuyo, uyibone le nto ndime kuyo ayinanyani, le nto inobutyhifili bokuphathwa kwezinto zelizwe. Bathula abantu bathi engathi angangcono lo, banigqitheke. Siphi ke isisombululo? Ngoba ingxaki efuna siyi-identify yinto yokuba ukungabi namhlaba kukungabi nabutyebi. Thina ke oko sasitsho ngo-1959, Sobukhwe newayeseyidyongo engangam ngolaa hlobo ngolaa xesha, noba nje iminyaka yam ndingenakuxelela, ngase ndikuthumele kuSobukwe ndithi khawukhangela uba wayengakanani yena ngokuya. Uthi ke uSobukwe xa ekhokela athi lidabi elisingena kulo lokubuyiselwa komhlaba nesidima, isidima somntu sisemhlabeni, kuba ubutyebi busemhlabeni. Nanga ama-Afrika le ndawo alala etyile, awabuzi mntwini uba kwawutyiwa ntoni namhlanje, alala etyile. But iquestion efuneka sizibuze yona ngequestion yomhlaba yinto yoba uyawunikwa ii-individuals nalo mhlaba okanye uyawunikwa abantu. Asifuni ngxowa utyala mali athi uzothatha lo mhlaba athi makawunikwe. Sifuna umphakathi athathe lo mhlaba awusebenzise, awusebenze, aphilisane kulo mhlaba. Wonke umntu abe nenxaxheba elinganayo kulo mhlaba, abe nolawulo olulinganayo kulo mhlaba. Kungathiwa hayi apha kukho i-hierarchy, kukho umntu ome phezulu apha. Andani apha kuni kukho umntu olawula apha na? Okanye kulawula nina? Nina bantu bale ndawo, inkokheli yam. Ubani nomntu okuthiwa uyalawula apha? I-diagnosis asikayibambi kakuhle. Ewe, kodwa niyalima. Kodwa uba kukho umntu othi hayi indawo yam le kulawula mna, then ninengxaki. Andifuni khange ndinibuze kamandi kuba andifuni uyiva, ndifuna uyithetha le nto ndiyicingayo. Umhlaba mawunganikwa individual, mawunikwe ntoni? Community. Mayiwenzeni i-community? Uxanduva lorhulumente mayibe yintoni ngomhlaba? Uyaqonda? Uxanduva lorhulumente mayibe kukuqinisekisa into yoba Zonke izinto ezinodingeka, not ezicingwa ngurhulumente, ngeke ndiva kahle na, izinto ezicingwa ngaba bantu baphethe lo mhlaba, abafuna uzenza kulo mhlaba, banikwe inkululeko engapheliyo yokusebenzisa lo mhlaba. Bathi ke bawudinwa nongawusebenzisi lo mhlaba, sithi ke kaloku ayingomhlaba wenu lowo, ngumhlaba wabantu lo. Uba anikufuni ukwenza nto kulo mhlaba, siza nawo, asizunika akho-owner. Urhulumente uxanduva lakhe kukuhlala beyi-custodian yomhlaba, agade uba umhlaba uyasetyenzwa, usetyenziswa ngendlela ehamba ngqo kwimicimbi yokwabelana komhlaba, kwehlulelana ngobutyebi. Abantu abahlala ecala kwemigodi bayazi ngcono le nto ndiyithethayo. Xa behlala ecala kwemigodi eyomba ikholi, baphefumlela oxygen, kodwa balala belambile. Kuyombiwa apha enext door, balambile, bathi bafuna ukonektha umbane, abakwazi nokonektha nombane. Ayifuni ubancedisa le nkampani yomba le coal apha, ayifuni. Ngapha eMossel Bay kufunyanwe ngapha uba afumane utotal phaa i-natural gas condensate. Ikhampani le, ikhampani yaseFrance le, naba bakhona abantu bebekhe bayiqonda. Nam ndethuka naphaa ndawa. Kaloku mandikhule ndibona utotal, heyi, igaraji yasezayala apha eSouth Africa, le khampani yaseFrance yabhaqa izimbiwa kweli lizwe lethu, kuba thina imfundo yethu ayikulungiselelanga ukukhangela nokufumana nokulawula ubutyebi. Siphoxwa ke mhlawumbi deliberately ngamaziko emfundo esezantsi nephakamileyo. Nantsi iFort apha, qhela ukutsho kanti idibene, nantsi iFort apha, yikho kukulwandle, kuyihamba pha, nantsi ihamba pha, nantsi neusu pha, kukuyihamba basecala kolwandle eMthatha, Centane, kwamalwandle apha eMonti, kulotywa iintlanzi pha. Ndabe yala nto lo uba idura kangakanani na, irod andiyolo iyadura laa nto, awunoyithenga wena, okanye noba uyifumene awunokwazi uloba pha. Ungubani kuqala wena? Uyitshomi ngabani wena? See, so amaziko emfundo aphakamileyo, masiqale ngasezantsi, awabalungiselelanga abantwana ukuphatha izinto zabo. Amaziko emfundo angasentla afika beka i-nail in the coffin. Ngoku si kubantu abayi-10 kweli lizwe, abahlanu abaqeshwanga kweli lizwe. Abantu uyanaba ndiva? Awunoyiva xa kuthiwa ngepesenti, ayinocaca xa kuthiwa uba isingacaci le kuthiwa ngepesenti, kuthiwe 44.5% of the people of this country are unemployed. Ayivakali kakuhle ncam. Mandithi ziziqu ezintathu kweziyi-10 aziqeshwanga kweli lizwe. Okungenani noba uthe zine ke, xa ungayithatha xa uthe duze ne-areas 10. And imeko ayizutshintsha, ndiza kwehla mhlawumbi ngaphambili apha ethubeni. Imeko ayizutshintsha. Akufuneka sixokisane kuba kuyovotwa kuthiwa hayi izawulunga le nto. Yabona uba igada i-political party ethi ulambile, ithi hayi sizayilungisa le nto le. Yabona ungena kwethu ku-explain isitori ongasivayo, uthi sowungqina ukuthi bebesithini abantu, eyi babathini abantu. Qha uthi kuba udesperate, uqonde makhe ndibazame mani, awuna option kaloku. Kaloku sikwi-electoral system, si-structured, uhlobo ipolitics ezenziwa ngalo zi-structured. Indaba sifana kahle, zi-structured. It means ngoku ukuze into ethile ilunge funeka kuhambe kuyovotwa. Andithi makungayovotwa, ndimile ndiyi-P A C, nam ndiye elonyulweni. Noxa ndingaxhonywa ngapala, ndixhonywa ngapalini mna. Nakhona nam ndiye elunyulweni. Into nayo kufuneka siyithethe inyani singekabhubhi. Ndingathi uze ndithethe inyani ndibhubhe, kuba ndabe sele ndingasakwazi uyithetha. Ayizulunga imeko yethu xa siyixhomekekise kulonyulo nje. Ndithe nam ndiyaya. Kodwa ndithi kuwe, ayizulunga le nto sifuna ukuyilungisa, ayizulungiswa lulonyulo nje olwenzeka nge-1 kaNovemba. Ewe, kubalulekile ukukhetha inkokheli esemcimbini ewuqondayo umcimbi, kodwa kubalulekile into yoba uyiqonde into yoba laa nkokheli ayizuhamba uyolungisa ngxaki zakho phaa. Iingxaki zakho phaa zakulungiswa kukuba organized kwee-communities. Oh. It is communities that must be organized, not politicians. At this point in time, politicians are more organized than communities. Politicians are more organized than communities. They tell you who your candidate is going to be. They make you love them. They are more organized and they know how to make you love them. They know the power of advertisement. Awukho ubani xa ubona into enye qho ethivini uba ide ikungene ude uzive sowucula ingoma khange uthi ndithanda mna le ngoma, kanti kudala idlalo le ndawo usuka kuyo. Khona ingoma esithi uThixo ko yabo, xa udlala laa ngoma idlala imini yonke, xa ulala kawukhala laa ngoma engqondweni. Yintoni leyana? Mass deception, mass deception, manipulation of the mind. So ndizama ukuthi kufuneka sithi xa singabantu sixelane inyani. Ulawulo loomasipala kufuneka lubuyiselwe ezandleni zabantu. Funeka xa ufuna ukhupha umntu kamasipala ungajikelezi. But bazawuthi ke as politicians ziphinde zizosi-disorganize sizikho xa sifuna uzikhupha sizi-communities, kuba ithi laa nkokheli seyinguceba iqobe ndizawukhutshwa pha uba andinanyani, ihambe iyowuthenga usowenso pha kuba seyinemali ngoku. Wena mntu ubumsa pha awunayo nesenti, nguyolwa naye ngoku, ngokunemalana ngokunkabi ubugcibelelana bohamba yothi bafuna undikhupha pha ngoku pha kulaa wadi, ulwe uncame, amandla awekho kuwe ncam. So ndizama ukuthi ziingxaki ezi ezifuna isisombululo soba ulawulo lubuyiselwe ebantwini. At a practical level ndizokwehla, sendiyithethile into yomhlaba uba ibimele uba ize ithi nakoomasipala, oomasipala banayo imihlaba. MEC, ndiyathemba uba ndinampazamo kule ndawo. Oomasipala banayo imihlaba ebhilonga kubo. Eminye yale mihlaba kangangento yoba ide ngoku it lies fallow for one reason or the next, probably because oorhulumente abanayo imali. Umasipala wase-Eastern Cape naye ngomnye umasipala abangenamali, kuba uphuhliso alukho, uqoqosho luphantsi, bangabi namali oomasipala. Awuzuba nayo imali ungenayo irevenue phezulu, kuba istate sixhomekeka ukuze sibe nemali, urhulumente ukuze abe nemali. MaAfrika, masiyithethe sijongane ebusweni. Andiqondi uba ukhona umntu ongayicingi uba inoba urhulumente uyithatha phi imali, kuba urhulumente akaphangeli indawo. Ngaba uphangela? Ukhona umntu owaziyo urhulumente uphangela phi? Urhulumente akanandawo aphangela kuyo. Urhulumente uphangela kwaba bantu bachopha aba balapha kule ntlangano esikuyo, uphangela apha ke urhulumente. Awuxela emisa uba uphangela phi, uphangela apha kule ndawo achophe kuyo naye, akanawuyiphika nanku uphakama. So urhulumente akanayo imali, imali ivela apha okanye ayithathe kwezi tax zezi companies, 28% ngoku-corporate tax. Zihambe ezi companies nemali eninzi kweli lizwe, siphume nayo ngegeyithi kuba izoza lapha. Kwii-economics kwinto ekuthiwa yi-gross national product nento ekuthiwa yi-gross domestic product. I-gross domestic yilaa nto kuthiwa income is equal to production and expenditure, at least supposedly. Kuthi gross national income ke yimali ke ngoku abantu abalapha kweli lizwe abathatha, bazawuthatha imali ke aba bantu bazawubane bephuma nayo. So ndizawuvala ngegama elithi practically le community yalapha seyiqalile ukwenza umsebenzi wale nto sithetha ngayo. Into nakuba thina siyayithetha into nakuba le community seyihambile umgama. Nantsi into ngokuba ifanele uba iyenziwa ngurhulumente xa i-community ithathe le initiative elo hlobo. Though ndingayithandi laa concept ithi vuka uzenzele, kuba ine-conceptual confusion yokuthi vuka. Uzenzele. Iyakuthuka kuqala uba wena ulele wena. Ayithi ikuseze iipilisi zolala. Ithi wena ulele. Vuka ke ngoku uzenzele. Njalo ke iyakwazi bulele awuva noba kuthiwe vuka uzenzele. Seze iipilisi zolala. Kuyo abingengongokho lo usitsho. Usithi into ilapha ku head office kungaqondi. Uthi ke sawuvuka njani thina singenanto? Nyani ngumbuzo womntu nyani oserious loba sawuvuka njani sizenzele singenanto? Ngumbuzo nyani obhadlileyo nyani. Ikha ubuzwa ebuthongweni. Ubuzwa ebuthongweni lo mbuzo. So seyiqalile le community. Intle ntseka ndiyimamela into eniyenza apha ngokheli. Ndathi niphila impilo ehloniphekileyo. Niphila impilo yokuziphilisa nokuziphilela nokungaxhomekeki. Niphila le mpilo xa sithi thina yi-self-determination ne-self-independence, self-sufficiency, determining your own destiny as a community. Ke amehlo wenu ze ningawaphosi kwenye indawo, hleze nilinde ukuza kanxele. Qhubekani, ofika yena inceda eze anincede, kodwa ningalindi mntu, azenzeki izinto ngoku. Okwesibini, masiphakameni singumphakathi siyolwa singumphakathi. Masigqithe ngapha kwe-election silwe, kuvotwe, singayeki kulo sithi silindile ngoku, sigqibile uvota, silwe. Kukho abantu abayi-10 million abangavotiyo kweli lizwe, babe siyazi 10 million ayivoti, kodwa ayilwi, ayivoti, ayilwi. Itheni icaphuke, itheni icaphuke, ucaphuke okungenangqondo, icaphuke itheni isebuthongweni. Sezwe iipilisi zokulala, kuba ithi liberal democracy kuthiwa hayi nongavoti ikwayi-voice. Hayi bo, ungavoti, you are still saying something. What are you really saying xa ungavoti? Makuhanjwe kuyovotwa. Umntu kuthiwa xa evota angavoti ngentliziyo, avote nge-head office. Iyayazi yona into erongo, nantsi le nto ingayaziyo into erongo. Watsho uJohn Nyathi Phokela wanamhlanje. Watsho uJohnson Mlambo wanamhlanje. Ndiye ndanethamsanqa utata uMlambo, ndakha ndathetha nothetha naye yena. Siyabulela. Uthi ke umsindo ongenangqondo masugade. Ayithi amaxhego kayisirhabulisa Mntungwa athi unguided militancy is dangerous to a revolutionary. Siyabulela kakhulu. Khaniphinde nimbethele izandla. Umuntu omkhulu lo, yi-deputy president of the second oldest liberation movement. We only had tactical difference and not really a strategic difference. We only had tactical most, it means the means to attain the strategy, yeah? That's why we differed. Wandetha kuba ugxama ndimyeke. Sufika ekhaya ubatshele la sibuya khona emahlathini ase Angola.